Korau nunglen nung yai feraba korau numit nangdaba thaba la nangdaba thawa michak nama sa ta daba ingin thagi tara ni panba ulamai korau se masida mafam masida leng sin biriba mampang sing silinau sing si ichan sing sa sing isu sing loina na lepak miyam akhang hai khoyum lai gum ba lai ga pangkhak on ba miyam pun makku salai kon di mai kai de subna tai na kunem ji e wala ran pun mak ngak piyo paling di mana tapi betul nahanung matang korau sinbum sinda pulakpa angan nawagi maramsat marsat mapungin wakal di mawong loina na maduga loina pa masin sintha karinde sana gadagi khaibase bale mimana mathang takpire banthau ipan mathang kangan bire masigi mathangda apugon sidi yan kupamen ekoina khanbadagi hena pai puna thanamba koina khali migi lodadi jyotish शास्त्र ने मरमदी लाइरिक ने शास्त्र है कांगलोल की बात मधुदी मधु ओगनी ये है जन्ना कांगलोल पथाप कांगलोल चन्न पथाप तो मधु शास्त्र अदुना एस्ट्रोलॉजी है जन्ना सु ले कोई इरेली तरबरा हाइबसी खंडना थिगलुबने कोई पाय पुरा थनंबा मसिदा तोंगान बा मखल तोंगान बा मयामदा लेतबा इखोइदा लेबा खोइददी ममिंग ओइना तोंगाना नैनदना दि लेरमदबा मिगिदना ममिंग मसक नायना लेरमबा अथोइ हेप या थिने लोइनबा चिनेला सिदा पनबा ताकपा हाइबा इतिक ओइदे मदुदी लम असिदा नैनबा कांगुना खंगनी हाइदना नैनबीबा कांगु अपोलो नैनबा कांगुगी sorry ओइदिसना aina mayanda handat jari sidi icam camba karakata mayam pun namun khang tu ya icam camba ngasi amuk mayam imanda palemi mana tepak mayam manda hangat jauh tapi pematang sina nong magi manunda pungkun mari na nong masaidan nong magi manung sida mana popo manggil pumpam tu aduh matungin macam si amuhu nong majing popa hai raga nong majing popa luin mana de kan di mana de bagi ay popra nungdin popa nungdang wayang popa nungalam tay popra hai pernah jengba masigi corak pa katup siya asigi matungin na misya mungkin na masih hidup matata magi yopi sin piriba mama mapa ahal naman siya matungin na amuk siya na rin o pupo ko maging natabag
magi environment adugisu am khena leram kadigi khena banone se popa matam dudadi adum chap chana magi se ayuki korombai pana mase mangan thoruk tringai matam da wanglen pung pham amalai kari nong haibada sadik thaba lanan pung pham ko pari chan ba matam ne mayam na pari chan ko yum lai tai na ba matam da sadik thaba lanan pung pham asi da taw sadik thaba lanan pung pham da pu ko mi si chap ma na pham thuri na khaidana khalak pada adu manaramdre kari manaramdre khaide sab manaba mafam amatadagi porpa faidom amatadagi pulakpa hangam pambi se urumda thabu sara thabu khenare ni mahau sauba khenare wang khenare masak machu mahau kheli matau adugundna mafam do madugi nakyet ki leiriba phibum mo matau adugi matungina angan nawa adugi namutai rong adugi pungin wakal so ukhonge masak ponge aduna asuk yang berapa mi me sana use goya de ko da mi da lobada namutai rong da lobada namutai rong da leiba mayan asuk yang berapa sih amaga muga kadai da uma kadai da numa loi ne khine mama matana popo masa ani masa du boba khine mama mapa matana popo aduna amaga loi na khine bagi sanga manin bayai ya bayai tu mama khine loi na khine amat tamana yam garba miyam masida manava amatta yaudaba chak manare haibado amatta yaudaba madugi kamukta challe maduga haifet manaye haibana tungan maniku madubane haiba karigino haina waham amalai karigino hamna koi matamda kari thuye chune yengdone chudo masak mane haina yengdong ma koi yaro maduna tadung pana leiba mi singse mi kudiri masa gi loi na khenani imung namadagi muthora su imung namadagi thora su maramdi amang kanano mabu mai ko mapu mana yepre tu basumai ne chau basumai ne mapu bagi mai ko mama mapa amatana pok ju no mamata dagi thora su phaibo oiba machine manau do phaibo oire haidana thawai amatani haibadi yadi ni tungan le thawai amam tungan na samuak chan amam de chan na bab na kari oire tungan do masak oire machat khenare ini adu nungi khenabane haidana panthoi pana haibibane bale imana ta puibane angakpa oiriba angakpa mapu mana asuk yang berapa mayam siku loi khina labis
Asibu ngakpa amat tamana boleh lebih. Kamu tu ni menung cale magi kambu tu ni hai benda tungan ni sama mana dia hai benda lay dia bab. Kabuk lay mana thuruk payah, kabuk lay ki kamu cale payah, kabuk lay ni nama yang kamu isi kabuk lay itu buat dah. Makan mayang ni magi kamu menung cale mayang thuruk payah, kumbi lay hai ro. Kumbi makan mayam thuruk payah. Aduh bukan lagi lepak sih dah kumbi ni yang hai na. Kang lagi kumbi masak tu. Madu tadi ani sudah kasi thok de mana badi sih dah. Asih mapu magi angat pemati mayang. Khangnan kadai da kari le rum gade haiba amat haiba ngam aduna ai nang bu masak munna kharpa mi ne lui da khang ne hai na bagi hai ni khang bu su kari le samhak jang da unna uppa taibang ne unbi pukning hai ba ma yoi ba chap man panaya na mana rasu pukning hai ba ma khle masak mawong laitaba kumning mamai kai da humbang apa aina mabu ya chan thana lai aina mabu tuange aina mabu ya jan lakau do bikup tamana ibu cil do pui masih pukmin je yoi beda asiden ne bai koi meang punabakki no kono nolai bak phangi haira musu pukmin de loi ba male me kha tage lukha ko da tage haira su pukmin de loi pukmin ne je anak pa never asih never mi ya mamu mana re mai to kadai kenare kadai le pun dalam kenare malam di mati samudun ayam mane pale di mana tak tapi bene marmaduna koro amagi manunda koro amagi manungda wamnen pungja khena bada nawa angang amagi mapok mai di kitang khena bada magi mapok mai di magi laipap khelai da i da le nong dam ba nang adu oiro ne ha da i ba kana na i mayam na hai mapu mana taibang acet pun maki lai bakta ibadi khana sawa ipa di karino asan thong sa manipan hangbi bagamba si thong sa manipan hangbi bagamba pantau ipa na taibang mayam Katsinda nong lay ko na haidana langon bidana lay bak tong dam bibalay nong lay ko ipan ibig nang adu oyo ni ada oyo nong lay ko ipana nong haibadi amang babu nong ko punsi gunung ko maduda laiba nong lay ko maduda achat-chatam mayami konbi dana lay ko kanano nong lay ko pantaw ipane nong lay ko pantaw ipadi kanani sayo no khana chawba ipadi sayo khana chawba haibadi khagi lamdadi
hawai khana pangbagi wanate ko khagi landadi mamuk shaw leitaba masadi khada leitaba thakta leiba koro nongdon tuna koro malem tuna matik mayari sanba khana shaw ipa thaksu yaisu khasu marul ohum adugumba ipa mana nopok kharam adigi taina pham nopok kharam adigi taina pham asigi machidu sumai tawdana kharam ga nopok ga taina pham nopok ka kharam ga taina ba kharam ga nopok ka taina ba anigi mamaidu aduda adu mairam ko aduda leibane kami nopok haibadi taibamda punsi oina polakpabu taibam phorokpabu nopok ko kadada khagi lam nopok te kharamda lakaniye nongchup samnagani aduna nongchup haibadi siban haiba taibam punsibu nongchup ko kanana samnahange nopok nongchup anija khana sawi pa samnahange khadadi mang sawa leite hauram khana panba kari haibano hauram haibana te haulam haibana haurappa lam haibadi malam oiba haurappagi malam oiba bu haulam ne haulam khana panba bu hauram khana pangba haina hanna koro nongdon thaktage malem leida mai kai su kari koge haibada malem di haulam khana pangbane maram de haulam di kanano mahuksa lairem bine mahuksa lairem bini kanano malem lairem hanbine sida sayono oibe malem lairem hanbina mangondegi mahuksa lairem poe mahuksa lairem bina thek naugo nau mikup kudingi puja kudingi machu honge masak honge masak machu hongba mahuksagi manungda leiba taiyong achat punamakse adunge kuju honge ai koisu mahuksagi saruk amani taibam miyoy yaudana mahuksa seibatpa yadiye nature haibase masigi manungda human beings inju yawe ba tungan natte achat lini paliba haibasida miyoy basu yaugrabane aduna masigi khinarisi asigi maramse sigi khinada yadadana khinari khinara kandane mi dugi existence magi identity haiba ma chok dotna leisi ada nawa angang amagi mapok mai di kamai tawya khenaba mayam gi manung sida manada mayam gi manung sida koro mumit amakaki manung da pok manada mayam minit mungkin apa sekian mungkin bagi mendungina mana coba mayam mado aduh gimana tadi nawa angang amana say ka busuyau say thai busuyawi say lam lit busuyawi say ka bai
ꯌꯥꯏꯐꯕꯅꯤ ꯆꯩ ꯊꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗꯣ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯌꯦ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯏꯅꯣ ꯅꯣꯡ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯄꯟꯊꯧ ꯏꯄꯥꯅꯤ ꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯌꯦꯛꯇꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯌꯦ ꯅꯣꯡ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯄꯟꯊꯧ ꯏꯄꯥꯅꯤ ꯅꯣꯡꯗ ꯃꯔꯣꯜꯅ ꯂꯥꯏꯄꯛꯇ ꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯄꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯄꯟꯊꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯁꯟꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯃ ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯣ ꯆꯩ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯃ ꯅꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯆꯩꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡꯕꯨ ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯀꯧꯔꯦꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯃꯔꯤꯅꯤ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯇꯔꯨꯛꯅꯤ ꯇꯔꯦꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤꯆꯩ ꯑꯃꯃꯝ ꯊꯝꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯌꯣꯝꯁꯜꯂꯒ ꯑꯃꯇꯪ ꯁꯦꯝꯃꯛꯄ ꯇꯔꯦꯠꯅ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯔꯦ ꯆꯩꯌꯣꯝ ꯀꯧꯔꯦꯅꯤ ꯆꯩꯌꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯩꯌꯣꯜ ꯂꯥꯛꯑꯦꯅꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯆꯩ ꯀꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ मागी मसा में थोड़कदी तुमनी चावबनी करम हाइगनी मसन थोड़कान ए अदुनीना अदानीना हाइरीजे मसक थोड़क्तोइना तौरीनी मयेक लारक्तना तौरीना नत्रदि मसक थोप मयेक लाबा अदुगी मतमदुदा मागी मसक मदुगु सही अमा ओइरे मसिंग अमा थीबा याई मदुगी सही काबा हाइ हाइबे मागी नुंगाइबा याइफाबा ओइबा फूनब सही अमा कलना सही चाबग सही काब खेने को अदुना नुंगाइबसु यावे सही थैबाइदि नुंगाइबदो थैबसु यावे मपोक मैदि याम फाबा थैबा निंथौगी मपोक पोकपने मादि नुंगाइयो हाइब लैये आइना हाइरगा निंथौदि ओइददना को थबामदा तौदना मांगोंदा अदुम फमदना लैरगा अदुम लोइबसु दुम याइना मचत्ते निंथौ मचत्ते मयाम से बात तौबा को अदुना सैलम लिप्पा हाइबदि नुंगाइबगी पिरक्प मरमदुना मागी फंगदबदो फंगदना मरक्ता लिप्तगा चटखिबा फंगौदब सैलम लिप्पसु यावे अदुबु ताइबंग ओइबसिंगी पलेम पंथौ योपी सेनबिरिबा मकोइगिसु अमुक मतुंगिले अइना ngसाइ निसिंग निंथेल नुबी कई सादबगु निंथौ मचा अमत्ता लाइज इसिंग द तारग इराकदना सीदबगु सिनबगी मथौ ताय मकापोल निंथेल नुबी कई साते करीगी कोनुंगी लेजोंगे अनु निंथेल नुबी निंथेल कोनगी निंथौ कोनगी नुपी मता कई सारग सीदेनी मोरांगी वाली सिरिबा मयाम नमसिदी कुंजमला हाइनरे को कुंजमला कई चाइ कुंजमला दु निंथेल नुबी ओइरमदि सारोइने सु लाइबक तमपराबा को लाइबक तम मयाम जि यावरे मदु मथक्ता बाबु नापी सेनबिबु ngasagi pumbang dukan tanataba napi senbiliba pale panthau नचिंब मयामदो यूपी थापीबसिंदो सेनबिरिदो मखोइगसि मतुंगिले नवा अंगांगदुगी मागी मसागी पिथोरप्पा मतिक मयाइदुसु यूपी थापीरिबा
ngakpi sembiriba makut paiduna lamdin lamtak piriba mapan panthau mapan palem singgi matik mayaisu nawa angan amuk happy mapaduna usuba yam hairadi masarju khajik tu oisu masu ina haine mai di kanari no mapan panthau mapagi mahai phi sabai am hai pi nu pi do mana popo masado phi sabat tanbige da tanbiyo da khanati adu mahai ya ba non ma ka sum loina ba ko mangit ta kai da sum u ba ko pa adu dagi aduna makoy matik mayay mayam do loina ri ba singdugi matik mayay do adu angan do happy maduna karida mateng pange pugninda mateng pangakan da wakal da hongan le koro nomagi manungda wangin pungja khena bagi nawa angangi matik mayaisu khenagani mahusane aduna wanglen pungja duda abuk yet oi mangtung mapan palem mapan panthogi lamjing lamtak piba yoibi yohen singi muje cak mana da basu koru no matada pokpa nawa angang singi wanglen pungja khena bagi matungina nawa angang singi matik maya so amu khena ri ning tawa mata na pokpa laima amata na pokpa masin manau su khana ri na khini wakal mana de di pola mata da chawra ini aduna koruna king garakpa masik mangalna Europadi yaura aba mai sade yaudri ngai mata adu goita de nomuni mata hape am parak seba koro nomata di oiba aduga nomadugi manungduda korona king garakpa masek mangaldi latlaba maisadi yaudri matam da pokpa nawa angandi kaidogala khara tuiset na galle oro maisa yaurba matam da pokpa angang nawa oiragana mapangan kalle mapangan kale adu di pangal di kanana hape koro upan hape koro upan di kanano khana saubane ningsing biu ko mayam koro upan di kanano khada mamuk saubali koro ani thubana tiye aduna khana saubane aduna khana chawba ipabu koina karamna saithana bagi wang bodo su koire lai chaw bodo su koire lai ko sang bodo su koire lahum na lai ma ba te koyum layo hai na dra mabu kuna tanjin ni pagi sai ta su wali ko amuk chandala adu na kari haira ha ek sanin tholain thawo hai bo wahi hape ko aduna moirang lang pum ali bo hapa kanda nai koina kanjini pani harukan
sigu maram legre ko adu yawna ko na haido gum lai ge matan sa mana tuhan aduna asimu marol ahum tu na chatpa matik mayai chele khaidana taibang miyoi ko punamaki amatang bachang moina lokhallaga kari hairame tu bi laile tuye thaksu khasu tu bane lai oiba singi manungda mahadi laile ne ko aduna laile la pa yawo le hui thau la ba chi phe ni laile singi maratta lai singi maratta le oiba ining thau do ha tu yawo le ya hai ta ro chang ya ko ko ya na ta ba bu ya ta ba ko ya na hu ba bu hu ba ko bang ai ya kan ko je pale iman ai ya ni kanana pil pantho ipan pil pada pale iman opi ba ya ni betu ai ni aduna ahi ba pun sibu yang ko sini betul hai besi matang sumlah matang hingai pun si manusia masih ada pur pematam numit ama katanda sab mana mama pur pematam aduh mana jadi haira kesu magi pur pergi aduh kena pergi matumina koro pagi maisa lak dini matam thoki thora ba maisa lak dini matam de angang do mapang dan soli thusat pamchat nei masagi oibu mapang kan ma thora de numit ki mangal phangdaba mafam da hauba pambi sina masagi masak machu kopung pana thokun ngamdi dana adugum lay aduna numit ki mangal thoko matamda koro hob numit ki mangal thoko matamda hau pokpa angang na wadi kadam to gani mapanggan kandani ba kanan happy ba koro upana magi mating may happy rane asumay na ayuk ki matam sida may sa phangdawi makha pona amuk lepe hen na pungsing da khaigo padudi apok lo nei na ba kangbu gi oje seno icham nei khoi na khangba ya ba adu gumba fanthau mapa ga lisam narabani na mangan yorok tringai du di masek udang ubani mangana sabu hakchang la thengak tribani maisa phorok tribani aduna adugi matam da solam bodo maisa phawra ba matam da di liri samnare panthau mapa ga angang nawa gi sabu hakchang ga aduna kari tore lausing di panthau mapa piye pangan julo panthau mapa hapiye aduna lausing du singani pangan jukan adudagi amuk matang lakana numit yung mada poe khanasi numit yung poe waida madudo pokpa angandi mangau thigaliye numit yung ada gini mga kari gino mga utido dia wakan yang kan gini ba mas adu su tahu dadi kirna ba yaro
mana chumi khanbado do matang tawrakan maramdi koruna khatta kawa chak chana lawai koile da yaiba adudi mapu pantau ipagi matik ngayado hakhengana phangba lawai lempu da yaiba matamne aduna madubu lu haibadi taibang kokse masigi mapada leirakpa aduna adugi da labanina luang ba haibadi kokwang ba luau ba di wan thuk ali le meaning ani luau ba haide labzat nai da ba musu luau ko luau ba atopa amana mapu hauba ahal oiraba wakal lei taba sinchu luau ko aduna nungwan pombi luau ba luau ba na mot patogi wow aduna tili adugida luau ba di mapu horoba ahal oiraba natragana ahal giwakan khanba aduna mai chau singna tinaba mafam no kangada mai chau singi kunin pa mai tau singi yawa tan pham lei dana mado luang nong san ko luang khak lei ni haibana te maduda haiba luang ni kai no ipu mai chau singi taibang punsibu humdana pugo ngamba nunghum luang nunghum san nandi adune nandi adane haidana ipu mai chau singna taaga kudobi thinna taaga taibang achat punna magse humdana pugo ngamini adu maphamdo luang nunghum san ko aduna wakan yamna khandani matik am leini nang haiba ngata na yaroi mamani mapani haiba de hekta yaroi mapu thiemdana nodana haira kana mapuni pelanda kana ai mabu puni bamai kai ko mamani mapani ngamni haidana akan ai sinna tawraga nungna pathokan aduna adu khangna loina biyo haidana adudadiri amu koro maisadana mu laitharaba maisagi mangaldi yauriba laidi laitharaba mangaldi yauriba se puna mamma bra bidi mambadi nataba ngandi ngali badu jandadi asaba phauraktraba adugumba matam da popa angang koro mangan sama abanina mangan maisa latrabanina angau bawa kalumang garani ba adu dadi kamay tawani nulu ani numilang wayang mamdri ngaida amang mangan sinarat trinay aduda numidang wayang di oiraba mamma pra haibadi mamdri ba nuntril haitay ni po adu ay po pa ngani nulu badadi numidang wayang di amang mangan sinarat pa haibadi numit na mayroon sa lagpa kuwigi adu di matamang makaklay na mamabray sumang tabang ngandray sumangandra ba mamakadora ba sandhya kal niron na hailagana hay tinirak pa matam adu di matam do
amam angan sinarakpa madugi wanglen pungpamdo aduda amuk pokpa angan di kamay tore ngan bay su ngan di mam bay su mam di ani di yan yan senarabunina macu langgani macu lang bay su kusuda lang banate wakal langgani malam di wakal lekkan di pungin joy kan le amma su tawnin ba amma su tawnin ba amma su tawnin ba sina phagar amma loyatan amma tawbana taba sina phagar tan amma du loy tingan amma su tawba amma loy tingan amma su tawba numidang wairam amma mangan sinar pa matam da pokpa se asun thokal le isa isa da palaga adu mi mi umar si kara kasun sana kara kara yaw bane ada ini abu makoy sugum sidi wakal lekan da banina amasu pamba tau banina mahi jagan de section biyo section na sena biyo aduna taibam lamlong phang bada lamuk na ba thok ya ye chatam khanda aduna masi amuk loi gra tanda numidang mo re koro ipa ni mangal mangre yanna thiengabra abu thieng mana taba mam de pungom punga pan muka tar pagi swai mate khai tari ne ko masi kita pokpa angang di mapan basukan ni aduga karigumba ngana sana bada mapangan kan bada natana mafam matam sana thot basu adum thot kani kan basu adum kan mangam thot na meng na ngang basu adum ngam mati matik mayai di pale mama sabasu haigani panthau mapa taibasu haigani mapi mapa satna kana gumba ma naw konge haibasu madu matik mayai leiba taibu oigani mapu oibasu haigani manai oibasu haigani aduna chubli paibasu ngamgani matung basu ngamgani haidala adugumba taibang adu nawa adu di palemi mana tapi ani makaiba ipu mai jau sing ni marat angat pa ipu mu yau ki kanano haibada lai sang khoma ipu je lesanggo koma ipu di hai sini chupli pai besungamba matungi besungamba ning thau them ba yahan na them bedo anak pamati mayai oiba mana pamba anin bedo thungan na bagi damatane upa mutna khang besungamba pamati mayai chen ba ipu mati ipu mayam ni loi ba khabana de mayam du gi manung da lai san ko ma ipu ju pui beri aduna ai khoina magi pokpa matam do madu matung na angam nawa gi machat khenai ada ai ngasai longjom du pung mapan maudali dana mapan lagi khara mu helaba ayuk ki pungum pauba ayuk baro tarani thoi lagi di nom haura tu ni kwa koi gi nom chup longi pusing pa bi matung du na pungum pauba pokpa angang nawase masidi kali gumba mahang matam da
pet sanang tanggai hangnya lo mana pian di bawah adum hangdan lay adum makai adum tahu lay paling gimana kali hai nana hangguhan sini cepet niat nak hangba sanang tay dah kuat mapugin aduna kana gumakari gumana yari na tuota hangman leda kaya kangadi yari na hayo yaw adu magi pugin na kangin jo adu ni do wage waro da ba to ko mana sa kangin bulu na loy no kupki badagi atu pamidu ya wa na do ubon makte kari gumatam aduna amuk masina sorak na pung ahum bau ayuk ke pung ahum dagi nongalam dai bau bada pukun mu kamay tawe madi pung ahum dagi nongalam dai bau ti karino nongalam dai oirabanina sajik masung nairakpa thaba mangal samakpa oira ni oira aduna singkhan pitu kulakpa adu bhogi matam la ni masin mangan ni laktaba aduna adugi matam du kari kawe angan ba matam amam angan swai da sinaraktra so adadi sinaraba matam koro takta ko asigumba matamse punna pabada mironda hairagana brahma muhurta kawe ironda hairagana sajit thabalanan pungpham haise sajit ka thabaga anina sinarakadaba lanarakadaba matamse pungpham masidani pai pusina lagi paling thanis koi di paling sengage hai matam sida hogala tauraga di pantau ipal tai ne lagi di koi ipal lai tai ne lagi di yagan le kari yagan bano hai di matam masida popa angang di hayang gumna mahau sen leirang gumna tuat kadiye aduna marandi sajik thapa lanang pungpham da pubarina adugi matamda koyun laitai na bada panthau ipagi thamoi pibukta puninda nobireda na aibu pari nanna ninja batujero haidana pibibaneba adugi thona nauna poche thona kanda di leisan bayai akan ba ni leisan la di amajuti kani ba ani manga thopa matam di karang gano sajik thabalanan pungpam dani leitai na bayai bisam bayai aduna hai ba ani dugi tai na phamdo adugi matam na popa angang di hairang gumna haijing phana mahau chen gani leirang gumna thona minna leirang chen gani badagi no ko aduna masi bawse masibu palebi mana samna koro numagi manungda badugi pantawi pana puba puba haibadu amuk tongana lejaraga numagi manungda pupa ngang sini kena pose asumna kena gani haibana tapi masigi matangna sida khairasi palemima pantau ipa ipan palen pantau anibu khairase hai haya hai
ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯈꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ